Anya laki din! Agasam kay day tanga inala makanag agustan ka. Agasam ta doa plato ana punpunungan. Wala tatang, narigat ti maibusanan niya. Sa anak ton makaturog inton rabi nujak maramanan amin ti makan nga insagana ti kaaruba tayo. Ay unayag, kasanaw no kumaro man dyan anayam iti kastangan aramidam. Anya kay lakit din aya tatang. Saan abali ta saan mo't akanayon, sagpaminsan lang mang. Ay dumngag ka kumanak ko. Tas ikan tumit lang ti kaasay no kumaro na itangan anayam. Relax kayo kanila ang tatang. Kabailak day toy. Makaamu ka man lagay. Talagang awan ti dengga masaw. Mapang kayo ki di mo mga laiti kaninyo Amangan numaibusan kayo. Sapay na imas amakantin sagana da. Tatang. Nay. Apay ay nagustanak ka. Marigat anak nga. Umangas. Tatang. Ay, daytan ti bagbagakit ka. Itaray na ko ni ospital. Yakupay kayo. Hindi matay. Pilip! Apay ka din, Lolo. Ay, saan ka no ang makaangas nanang mo? Mapan ka man kidi agura iti tricycle. Tetaray tayo na di ospital. Nagdan tumat nga may ibagayaw. Di na kay dungdunggan ni Nana. Ay. Kamat gayam ti lumabas iti paraangan may Philip. Mabit man lang. Adaman ti kayat ko asaludsudan kan ka. Anyat sa lodsudan niyo, Uncle. Pudno ka di tinadamag ko. Ana ospital ni nanang mo? Uncle. Kasano ngamin? Ado ngamin tikin na maiparit kan ko na iti Christmas. Ay, sos. Kasimot nga rod ano kasta. Uncle Jordan. Awan lang rodin ko kwartamay. Mala, bayam ta kasaritak to ni Antim Paula. Ang mga no da maitulong na. Agawid ka no kat into no may alawas. Ha? Nakasta? Nalpasan ti kontrata na iti abroad, Uncle? Uwan Philip, adamot basit urnong na. Kumusta nga iti biyahe, Paula, bakit? Nasaya at latamat lakay. Ay, uwan gayam. Na-ospital ka no ni Kumarita, Paula. Sino ako marita? Lakay. Ay, kat ni Agusta Ha? Di ko na hindi na minsan atineksa. Kat ag-ex kumari kami laang kano. Anya? Aging ka ita. Kat nasakit lata tinakam na kanya. Aguray ka man. Anya ngamin ay tinagapaan nyo idi. Sakbayan nagabrod ka. Kastoy ngamin lakay. Adda kachat na nga afam. Kat idi kinita, saan mo't ama ibagay iti kumari. Naibagak pa'y apangit ti kachat na alakay. Ang angaw ko laang. Ngam sineryoso naman. Ay na, simple laang madgayam ti sa inyo ang nagkinaawatan. Simple laang at talaga lakay. Ngam day ta ti makagapo, no apay ana friendship over kami iti kumarek. Bakit? Adaman singasing ko. Anya nga tano bumawi ka matken ko ana ita. Ang mga numapakawan na ka. Kumusta kayo tirik na magustanak ka? Ang kakapsutak lat tatang. Wan gayam, imawag ni Kumari Paula. Nagawid mo gayam, dito lugar tayo. Anya kalakit din aya tatang. Nabayagan asaan kami nga agkumari iti dayjay a Paula. Ag-ex kumari kami lang. Anya, ex-kumari. Ex-kumari, as in kumarik ide, ngam saanan ita, tatang. Anya kami tinagapaan nyo idi aya. Kasano mo ngamin tatang, idi impakitaken kwa na tiladawan ti afam akachat ko. Imbaga na din apangit ka no. Saan kami kano abagay? Ay, ang mga nupuno mo kami, nanakaw. Anya ngay nga ruti kayat na asawan, tatang. Diyak amo ti agpili iti lalaki. Panag ko na, saan mo't unay Abigail, tinaibaga tigayam mo. Ngamain,
Saan kay mutlang nga nagbayag iti afam akachat mo? Agrubata kon lakay, mapan ko man bisitaon ti ex-kumarik ije ospital. Katuon na. Ay agore ka man bakit? Awan ka di tinalipatan. Awan mo't lakay. Inalak mo ti chocolate, lotion, kan sabon nga iregalo kan kuana. Gumatang tulatan iti prutas ijerwar lakay. Ala nga rod bakit? Agan anad ka wain. Agyaman na. Ala, kita bakit? Ang mga no aga pa kayo manen. Ad-adda ako maro ti an-anayin na. Anya kalakit din ay lakay. Sa anak mo't amapan ijay, tapno makiapa kan kuana. Mapanak, tapno bisitaak, kan kumustaak, dayjay laeng. Nasaya at madngarod ano kasta bakit? Angam no saan nakaakayat akasarita, pumanaw ka na dakos. Di mo ipili ti makisarita kan kuana. No di nakakayat akasarita. Iti kasta, saan ama stress? Ken, agimbag adagos. Apay nga imay ka. Anya ti gagaram. Sa anak nga imay, tapno makiapa, mare. Di nakawagan iti kumare. Kasaan tan nga agkumare, Paula. No di mo kayat nga awagan ka iti kumare. Ex-kumare latangarudan. Kumusta kan? Ex-kumare Agusta. Asino nga min tinangibaga nga umay kapay lang dito ospital. Awan tinangibaon kanyak, ex-kumare. Siyak tinakapanunot nga umay kabisitaan dito ospital. Apay, aging ka di ita? Kat nasakit pa'y lang tinakam mo itinaibagak idikan ka, ex-kumare. Ay na, pasensyakan. Angaw kula ang kumadayjay, ngam sineryoso man. Talaga nasakit tinakam ko kan ka. Iso ang mabaling ka di, pumanaw kan. Agad upay lang ay bagbagam. Nukas tati kayat mo, di agahawid ak ngarudan. Ang sakbay a pumanawak, kayat ko nga itad ti Christmas ko para kan ka. Belated Merry Christmas, ex-kumare. Amoyo ka di tata, aging ga ita, nasakit pa'y lang tinakam ni Mari Agusta kanyak, nga maawatak mat. Maagasan tulat ta kaday, Paula. Saan nga ita? Madantaw. Sapay lang kumaa, tata. Uwan gayam, kaano ka di ama discharge ni Mari Agusta? Di ko na si doktor. Mabalin ka na narumarin tong bigat. No kasta nga rod, ikan kayo iti pagbayad yo, tata. Ay, saanan, Paula. Nakababahin mo't king ka? Ay na, okay lang ang kanyak, tata. Ngamin, nasayaat mo't ni Mari Agusta kanyak idi. Kadag iti amin ako, Marik. Isula ang ti pinaka-close ko. Paula. Ala, awatan nyo dahil 5,000, tata. Naimbagla nga at dati inayon nyo iti pagbayad yun iti ospital. Di yun la ibagbaga iti kumarek. Taama nga no ad-adda guraan na. Kumusta nga iti pagnam? Bakit? Saan a successful, lakay? Anya? Saan a successful, kunak? Anya kalakit din aya. Nene. Apay ngay? Di na kayat ang makasarita ti kumare. Di na pahinganod kayat nga awagak iti kumare. Taag ex-kumare kami laang kano. Ay sus, jakman ammo kada kayo. Talo atawanan tinapalabas. Sipod naga pa kayo. Ngam aging gaita. Kagurayo pa'y laang gayam ti tunggal maysa. Kasanumot nga minlakay. Kaslasaan nga amo ti kumarik ti agpakawan. Amangan mat, no talaga anasaktan iti naisawang mo kenkwana. Jakmat ingagara dayjay lakay. Angaw kulaang dayjay. Jakmat ekspektaran na seryosoon na gayam. Anya ngay nga rod bakit? Sikan ati agad jas, ta sikati na ilawan ang nagbidot. Inton maminsan ngamin,
Saan mo apagbalinan ang anghaw ti amin na banag? Tatang, api nga dapay laang dito'y bagyo ti inted ni Paula kanya. Di yu ibaga nga iyawid yu dagito'y ijay balay. Sayang mo't nga mano'y basura, anak kaw. Ay na, saan tayo nga agbibisin, tatang? Sapay imported dagito, anak kaw. Awan bibiyang kuno imported dagita, tatang. Basta, ibasura yun. Anya? Diyak kaya't amakita day tayo ijay balay. Ay, no di mo kayat. Itin mo laangan kada kami kan ni Pilip, anak. Sayang mo't. Kabailak ti gumatang iti kasta no kayat ko, tatang. Palagipan ka laang anak ko Nangina dagito'y a produkto. Nalipatam sa mo't abasit laang ti matmat gadam. Sa dino tinangalaam iti chocolate ang nakaparabaw iti lamisaan, lolo. Regalaw ni nanang mo apaw. Naggapaw kinyantim apawla. Ano kasta? Agkumari damanan? Saan pa'y? Ni, apay nga rod nga da regalo na kaninanang. Ay, jak ambo ni nanang mo. Di na kaya't apakawanan ti kumari na. Ninanang maminsan. Kaslasan nga kamkamali. Shh, tangiwat mo. Ang mga numangag ni nanang mo. Kitanya man ti panunutin na. Narigatan. Manulang aldawain. New Year rin. Ang padalat ta. Day tangaraw apaw. Baro atawanan. Iso nga agpil na kawanda kumamutan. Naragragsak ti baro atawain. Nga awan ti gura iti puso tayaw. Nay, si kaamot ti lumabas iti paraangan mi mare. Ne, abay ngay. Nagdiretso lang tamat. Wala. Saan nak siguro anangag? Ipigpigsak man pa'y. Mare Agusta! Yuhu! Dumagas ka pa'y atag kapita. Ne. Bigbigatan ba kay? Agpukapukaw ka mo tita. Ay, pukpukawak ni Mare Agusta lakay. Ngam nagderdiretso lang tamat anag na. Kasla di na pa'y nangagtipukaw ko. Ay sos, anya ka laki din aya ba kay? Saan ka di paylaan nalawag ken ka aya? Akagura na kapaylaan ti kumarita. Agbaro atawan manen lakay. Iso nga rod. Mano atawanan day tanga isyu yo. Iti ex-kumarim. Malabay ang mapaanak tumanan idjay balayda. Amangan numao mo day jay, no kanayon ko akulitan, kat mapakawan nak tumatlang. Ay ket, padasam abakit. Anya nga iti ammo tayo. Adda ni Paula iti sala. Kaya't nakakanawa makasarita, Agusta. Ibagayo ajak kaya't ti makisarita ken kuana, tatang. Anya kalaki din ay anak ko. Talaga ka day, adi mo mapakawan ti kumarem. Ang angaw na laeng kanumay tinaibaga na king ka. Talo atawanan tinapalabas anak ko. Ure ibaga na nga ang angaw na dayjay, nasakta naklat na, tatang. Kun may saan anasaya at tikas jayan niya? Ay na, baro atawanan. Di mo ka di kaya't ama urnosan ti parikot yaw iti nagbaitan nyo kan Paula ako na mga ex-kumarem. Naragsak ti agbaro atawain. Nga awan ti gura iti pusaw anak ka. Nga ta, tatang? Wan, awan ti dakis na. No padasay anak ka. Anya nga iti amaw. Ang mga nunaragragsak ton ti baro atawain. No maurnos ti parikot yaw iti kumarem. Manumit atawain day ta parikot yaw. Saan ka ka din anaoma, Agusta? Naimbag abigat mo, Mari Paula. Mare, anya ti aramidam dito'y balay. Mabalinti umay makikape, Mari Paula. Ay, katwa na. Ado ti kapimi. Anya ti kayat mo? Instant? Wano? Barako? Adakin ka ano, anya ti ipasangom kanyak, Mare.
Kayat ka di asawon dayta? Kat saan na kun akagura, mare? Agkumari tamanen? Wen, Mari Paula. Ay na, pasensyakan kadagiti dakas na isawsawang ko kan ka. Uray siyak, mare. Pasensya ka kuman, ha? Basol ko. Naapay ang nagapata iti talo at tawa. Si kanto mo ngamin. Angaw ko laang mat ngamin dayjay, mare. Ngam sineryoso mat ngamin. Ay, anya ngay nga rod. Let's start all over again manen, Mare. Ita man lang ay may nakikapi ni kumarim nga Agusta dito'y balay, bakay? Uwan nga rod lakay. Nagmayat pa iti kakatawaan nyo, itay. Wan gaputa agkumari kami manan, lakay. Rumbang laeng bakay? Tama nung aldaw laengain, baro atawanan. Narigat mo't no kagura yulata ti tunggal maysa. Pudno dahi talakay. Ay, uwan gayam. Naibagam ka di iti kumarim, di plano tayo into New Year. Uwan nga agpaysoan niya. Ay nalipatak mo ton nga imbaga kang kwana. Ngam saan na bali? Mapanak tumot lang ijay ayanda. Hey, mayat ti isip mo ang nagawid Agusta. Anya lakit din ay tatang. Siyempre, nakaisamak taad the good news. Anya kay day tagod news anak ka. Agkumari kami manin iti ex-kumarik tatang. Pudno ka day? Tatang, kinapudno na, iti ayanda Mari Paula tinagapak. Napanak nakikape. Ay na, makapag-celebrarak manin iti New Year nga adda kumare. Ijay laeng gayam tinapanam. Sapsapulin ka itay. Tatang, ay napasensya kayo no sa anak nagpakada. Okay laeng anak ka. Tinapatag, nagkapya kayaw nga agkumaray. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.